Shwmae, diolch yn fawr am eich ymuno â mi ar y bore yma ar 20 o fis Ebrill 2022. Dwi'n gobeithio y dach chi'n nesaf ac yn iach heddiw. Heddiw dwi'n eisiau i cyflwyno y cynhyrchiad yma sydd yn fath o bwydydd neu bwydwr ar gyfer yr adar yr ardd, ac mae'r rhain yn bwydo ar gymysgiad o hadau fel hyn. Ar gwybodaeth cymwysiad ar y pecyn, maen nhw'n dweud maen nhw'n cynnwys yr hadau blodau haul, yr grawn ŷd, grawn miled neu mellion, ac hefyd ffacbys. Dwi'n credu, os ydych chi'n eisiau i tynnu yr amrywoldeb o'r adar yn yr ardd, mae'n un pwysig i gynnig nid yn unig yn braster, ac hefyd yn unig yr un fath o'r had fel yr hadau blodau haul, sydd yn debyg i fod y fwyaf poblogaidd gyda'r aderyn, ond yn y lle gyntaf mae'n un pwysig i dynnu yr colomenod, achos gyda'r amrywaith o'r hadau yma sydd yn ychydig yn llai na'r bwydydd eraill fel cnau ffacbys neu yr pelen braster. Mae rhain yn tynnu yr colomenod neu'r tiwtor, ac dwi'n darganfod gyda'r tiwtor, os ydych chi'n gallu tynnu nhw yn aml o gwmpas y tiwtor, mae'r adar bach eraill hefyd fel titw Thomas Las ac hefyd G-Pink. Yn arferol, yn bynyddiol, dwi'n cael yr adar y to neu adar y mynydd yn yr ardd, ond os ydych chi'n eisiau i roeso G-Pink ac hefyd titw Thomas Las hefyd, mae'n un debyg, mae'n un pwysig i dynnu colomenod, ac mae'r fath hyn o gymysgiad o hadau yn debyg i wneud yr gorchwil. Felly, gyda'r dau bwydwr yma, mae rhain yn o'r fath cywir ar gyfer y gymysgiad hwn o hadau. Pan ydych chi'n ei prynu nhw yn y gyntaf, mae'r cleigiaid yn ei troi i fyny, ac felly mae'n unig yn angen i chwyldroi nhw, i osod nhw yn y cyfeiriad cywir, fel hyn, ac yr ochr arall hefyd, fel hyn. Ac wedyn i lenwi y cynaliwr, mae'n mater syml yn unig o datgryo clawr arno fe, fel hyn, ac dwi'n canfod mae'r bodd hyn yn fwy cyfleus i lenwi cynaliwr neu cynalwydd yn hytrach na'r boddau eraill. Ar gyfer hyn, mae gyda mi fard o bapur sydd dwi'n ei gallu ei ffurfio yn y ffurf o dwmffat neu twyndish i arddwys hadau yn mewn fel hyn. Ac wedyn, i cau cynalydd, mae'n mater syml i sgrio y clawr ar y brig fel hyn. Ac mae hyn yn cadw y hadau yn sicr. Ac wedyn yr un peth gyda'r un arall hefyd. I droi o gwmpas cleigiaid. Fel hyn, ac fel hyn.
ac wedyn i datgsgrio y clawr, ac wedyn i osod darn o bapur yn y ffurf o twmffat neu twndis i mewn i'r ffynalwr, ac wedyn i arllwys yr hadau yno fe. Ac yn ola, i sgriw yn ôl y clawr ar y brig. Fel hyn.